mayeza lentlungu mawedini. Asibulise eMzantsi Afrika omhle, sibulise kwi-South Africa yonke i-supporters. Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs supporters, and other small teams in this country. Guys, i-one nje into endiphakamisayo. I-one into. Ekucaba today i-Kaizer Chiefs supporters kuzawuthiwa ziyabhulisha okanye zifuna ukwenzela i-favor. Guys, i-Chiefs ayinidi i-favor nekabani. We don't need your favor. Ubani sithande guys. Eyona nto siyikhondemayo i-one. How can you destroy a young boy? Xa ithe yasilethwa iplayer ye-Kaizer Chiefs eyi-one esquadini, nizothi umntana i-bad luck. Where you come from? The young Chabalala uselectiwe as Bafana player nizosixelela uba yi-bad luck kwisquad soMzantsi Afrika. Nibe niyi-bad luck yourself, nohluleka ulandela ii-rules, nafaka iplayer ebengafanelanga bedlala igame nadidaktelwa nadidaktelwa ii-points ngenxa yokuthi badom. Nawuphinde nizothi i-supporters ze-Kaizer Chiefs mazithule kugezelwa iplayer ye-Kaizer Chiefs. Mamelani guys, we don't have a problem no Hugo Boss, but uHugo Boss makenze umsebenzi wakhe, ayeke uba excited xa edibene ne-media. Media can build you. Also, media can destroy you. Because xa ebona imedia uba excited ukuthetha nge-Kaizer Chiefs, asinamsebenzi naye, but asizuvuma ugezelwa iplayer yethu kuthiwe yi-this thing. Lo ungubaba Mthethwa, I'm so disappointed. And I know Baba Mthethwa is the Orlando Pirates supporters. And those people who are talking nonsense about Uchabalala is the supporters of the Orlando Pirates. Baba Mthethwa is coming. His level is bigger than the supporter of Baba Mthethwa. Bengekho need yoba sixelele laa doda sixelela wona uBaba Mthethwa. Baba Mthethwa is bigger than supporters. And uBaba Mthethwa, you don't have a right ukuzosixelela kuFacebook uba masingathethi kuFacebook. UFacebook aka-ownwa nguwe. Wena une-page yakho kuFacebook, sine-pages zethu zoku-expressa ii-feelings zethu. We are expressing our feelings about our team. We are protecting our own player. Everything yazo zii-supporters ze-Orlando Pirates. Kwi-group yazo ethile engayaziyo noba yi-official group okanye it's a fake group. Baba Mthethwa, wena utsibe ilityeli elikhulu, ufuna ntoni kwi-supporters? Wena uyi-commentate, uyafuna kwinto ethethwa zii-supporters. You can defend your Hugo Boss le ehlathini, not good. If supporters the Kaizer Chiefs have all right to protect our own player, Uchabalala, xa evikthinyayizwa zii-supporters zase-South Africa. Ungazosijwayela wena uzosihlukumeza apha usigcwalisele. Guys, you must know that Kaizer Chiefs is not a tavern. Ayondawo yonxilela iChiefs, ayotavern. Umntu ofuna usela utywala makahamba abheke etavern. iChiefs ayondawo yonxilela. We don't care about uba kungasilethwe players ze-Kaizer Chiefs okanye, but mawungathi iplayer ye-Chiefs xa iselectiwe ibe yi-victim. And I doubt nalaa group uba yes-supporters ze-Orlando Pirates as officials. It's a group of criminals. How can you call a young player that thing? That thing. Yeah. So guys, Baba Mthethwa wena, Baba Mthethwa,
stay away kwi-supporters. Commentator uhambe uyodlala nabazukulwane bakho le. Your grandchildren, they are waiting for you. Instead of shouting Kaizer Chiefs supporters. Don't provoke us, Baba Mteto. We love you. As a good commentator in South Africa, you disappointing us. Now you are showing us that you are favoring, you are supporting Orlando Pirates. We know you're supporting Orlando Pirates. Leave supporters alone, Baba Mteto. Leave supporters alone. We are not going to beg you. We are not negotiating. Leave supporters alone, Baba Mteto. Give us our freedom. Let us talk as supporters, Baba Mteto. Bekuvulwa izikolo izolo fanele uqinisekile abazukulwana ababheke esikolweni. Instead ubuyophendula into zebhola. Secondly, akho mntu uzakusizela, akho bharu izawucengwa apha guys. ESouth Africa, eli lizwe lilizwe ledemokhrasi, umntu ufavor le nto afuna uyifavor. Hani usixelele uba masilandele ntoni, landelani uma nilandela irhashahasha lenu, landelani irhashahasha lenu. Asizuva ngani mani masenze ntoni. Ubaba Mteto akanantloni ukuthi ilizwe malenze i-corruption, lenzelele elinye ilizwe igap. iZimbabwe, ii-players zaseZimbabwe, they respect i-country yazo. If you don't respect your country, why ilizwe liza kwenzela elinye ifavor? Baba Mteto, I'm so disappointed. I'm so disappointed, Baba Mteto. Guys, ayondawo yoku iKaizer Chiefs ayiyo indawo yokugugela. Ayondawo yolinda ipay iKaizer Chiefs, Baba Mteto. Now uthatha uthando lethu besikuthanda the old man ekudala abayi-commentator eSouth Africa. But to make us hate you, wathinta iKaizer Chiefs supporters, wathinta ameva. Asizuva ngawe Baba Mteto nechomi zakho futhi. We don't care. We love South Africa. We love our team. Oh, aliyeza lentlungu uma wedini. Ungasichallenge, ungasiqali thina siyondawo yophambanela. iKaizer Chiefs ayondawo yogugela. iKaizer Chiefs ayondawo yoba umuntu engatyi treatment azophambanela kwiChiefs. Bonke aba bafundekelayo bafuna. We are not going to beg Hugo Boss. Hugo Boss must go to hell naye futhi. And Hugo Boss is not good. Njengoba ubaba Mteto epraise uHugo Boss. uHugo Boss was coaching under the shadow of Rulani and Mangoba Mngqithi. Now he is exposed because Mangoba Mngqithi and Rulani are not there. He was a coach under the shadow of Rulani Mukwena and Mangoba Mngqithi. Now we have to sibetha amacala izesqualify. Sithandazela uba ezinye iiteam zidrowishe ezinye zithini. Asizuva ngani man futhek. Asizuva ngani tu. Asiyondawo yotyela ntsangu thina, asiyondawo yotyela ntsangu. iChiefs ayondawo yotshayela icuba. Asiyo indawo yotshayela icuba.
But I'm worried about the old men. Baba Mthethwa, don't touch us again. When you see Kaizer Chiefs supporter, Baba Mthethwa, run away. Run for yourself. Because wathinta thina, wathinta bangasokufa, safa saphenduka, phenduka ijebomvu. Wathinta thina, wathinta ba. Baba Mthethwa ungazosiqala wena tata. Ungazosiqala Baba Mthethwa. Ungazosiqala. Ungazosichallenge wena. Kange sithi ilegend ze-Chiefs mazitye i-South Africa thina. Ilegend ze-Chiefs sizityele i-South Africa, oMusona noBukhama. Bazityele kange bathunywe sithi. Ungazokhuphela umsindo kuthi. Ilegend zethu besenza umsebenzi welizwe lazo. Ngoku nifuna ufundisa iZimbabwe uba mayiyeke iSouth Africa. Kuzawuthwani i-country yabo. Amanye amazwe ayazithanda njengoba iSouth Africa ingazihloniphanga nje. Dlalela isidima sezwe labo. Ungazothuka iZimbabwe uthi ayinantloni. iZimbabwe is playing for abantu baseZimbabwe, for upresident waseZimbabwe, for the citizens of Zimbabwe. Baba Mthethwa, you are old for ezinto uzenzayo. Wena. Ungazoza apha kwi-Kaizer Chiefs, akuziwa kwi-players ze-Kaizer Chiefs ubhenile. Nonke nina nigezela i-Kaizer Chiefs players, ayondawo yotshayela i-Kaizer Chiefs. Ningawakhohlwa la magama. Sawudibana, awuze sidibane erenkini ukhwele iteksi ongakange kuwo. Awudibana erenkini ukhwele kwiteksi erong. Uthi ubheke eMthatha ukhwele iteksi ebheke eKapa. Phinde ka usehla eBellville